Kiambo teke no kwa ina onzo no kangu wa Kongo dento tela mono amwane no mono anleke no mono ankunde no mono antekolo no mbokelelo munazi na dia madi ya masamba manga sengene na ngina vavampasi to amokena kaka mamunde ingeto ya Kikongo ndinga kudivuila ndinga nkuluzeto ndingeto ke wao ko iwao kiaku kiangani kiaku mbuta kinamvudi mbuta ngizidi awe kaka uyeno lukunda ananga lunama vimpi makanda meno mono kikilo kwako ovimpi una wambote ngizidi pasi to amokena vodi ambudina tufete vova yeto wana ndumbe lunteko matu lubaka kikule kunda lwa fonga lubake kunda lwa vuanda lubake kunda lwa kosoka konso unakaka luvovilanga kuna zunga kenu luiza kaka lwa wamuna madi ya masamba manga sengenena sentete dioko ya katule mwanzi kitu amene kota muzinkutuko munkutu kota tukota yeto wana ndumba yeno wana ndumba votu tatuluka kimvuni kikilu kya ingi tukalanga kiao otu zolanga kuna kwa matoko kimvuni kikilu kya saka tukalanga kiao sungula kutu voza idivo wambo te kikilu wina sungula kutu voza idivo mono kikilu wasengene na kalanga sungula voza idivo mono kikilu nzambi katoma kumvanga nga sesu okuzulu kwake tukuyanda suke ampoena ngina kyao suka kuto kesaka nako vutu tomeneza yavo twambote kikilu tukalanga kimvunya kyampoena tukalanga kya wata lutala mpangie tondwale lutalo kotele munancha kukadi lokotele munankutu nina tulundi langenlele ina tukwendela nga mnanji etelo okotele mwole vave sambo kamwa yoka ndenge ser na biso azo pie soki na bali te na kobima wa te soki na bali te na kobima wa te papa jeti yo kufa na kulutu pona biso to bala papa pona nini ngala zo bala te nzambe longe yinga mabaku bato bakomi koseka ngala nzela oyo longilo kwa pota libubu bato bazo finganga oyo longilo kwa masumu bato bazo finganga longilo kwa libabe papa mokolo nini ngape na kolata bag papa mokolo nini ngape na kolata bag mariage mokolo nini tala yamnyanki olungisi mvu makumai ya mamvu wakinu kaka kuna nzwa ngudi yose keta sompwako yakala keta monekako yani vo onzambi mpasika wa esambukiame mono mfite kota kikilu omunkuto yambula ya seva kwame oyeno lusidi lubakila bwingango kibavu vile kuvo konso kwa yaka lokuza kuzola fete tambudi lankatu sola tufete sola nga kwetu kanti tukalanga yeluzi tu tukalanga yende kwa zambote na vutu dila omwana yakala vozola kita kuza kuzola kadi kabavu vile kuvo mwana yakala onsono utakuza kuzola ofete tambudi la kaka nkatu kanti tukalanga yendekwa zina zambote za vani ne mvutu kwa mwana yakala mpangia mwana yakala muntu amenginane mpangia mwana yakala kizoleleko ketukadingi mvwene ina kubaki de loso meneva fiti kota tadila kuto mwana yakala kuna nsongia disu mbaki ili muyando manchi so muzulu mbabi de kuna bu wenda ngeko iye fingu wa ulutala pange to mwana kento kadi okotele munankati kwa nkutu wele samba yani vo wantu kumbazi seva bekunze vango wantu kumbazi bavovele maingi kadi diamde nkikita sompa ko vo nzambi kumtuikidi longoko yakalako kiza kuntsopomo no mwa kikatu kamoko sambu ine mono madi ya wao onkwano kotele munankutu mono wawe sambu kyame wekisinga kadila kuntia mfulo nanga ntinga kona sambidile tukebanga vo wakinu ntete mwana ndumba oze kwa kumpe wambote wina kinyangana nako
ke vano matingu ko kwa wana makala ke sola kuyavovela dio kale dio diambo vokoko kuzingilanga munanzungu visi kutombolanga ke wauko wombange tomona ndumba kizeko yani kwa yani wakamwene vumvu makumaya kala mamvu sekena mawo kwa yani vo uno antidi wa mfuididi kwa kunjwangu diese yakala keta moneka kumbika ngenda kwa yani tata nzambi wawe sambu kia mempeke kikadilaka kavambazi kumfite kudikotesa munankuto yoyo wao kiuvu ngina kiao kinakikizolele sala kunanimako yani mwana nkento ndio nkantela kena ombaka kena ovo we kadi mono madi ya kikalanga andako wanku finkalanga kanti munankuto yoyo mono kifua na moko kifua na moko wawuyeni mwana nkento ndio yotomene koto mwamuna bakangi dimpe mwamuna wele sambu ekyuku saketa kimona kwe ekyuvu kikilongita kudi yuvula awe kafua nini mwamuna nkuto yoyo kadi vontela mono madi ya kinawa kifua na moko wayani nanga mbaka nkento kena nanga tukebanga ketukadingi ye kimvanyako emvuani za yingi ngobaki tatano mwana yakala mbaki du manti so kuzulu nkulu mwinu mbadi de kuna kengeko wow bangeto okotele munankutu idina vutubaki lavo ingango oyeno wana ndumba sungula kutoyeno wana ndumba lubaki lavo ingango vokuta nene yo muntu wako une ngindu zambote lukala kwen kuvingi dinteteko wenda kote munkutu wavava elongo luwili malutadi dio mamana mvene kako malongi kina kadia luluaki diko lubaki lavo ingango ke luvingi lanteteko lwakuma tano makuma ya indambo bosi lukoto munti za mfulu bosi lukota munantutu na nkuto muntutu lukota kwenda vava kake sambu mpasinki enzambi kalufidila elongo ili navo elongi ili au jadi lutomasala yoyo